Disclaimer, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए है। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना। Hello guys, chwng tini salainai lupcha bihiya o sot borokni kokno twiwi. Khe phaidi direct video ni dike thanglai sinai. Jamatia rok chini Bru ni saka o kmani bapanda o aswk khiye chini Bru bru rok no nang nai choriya wngphi tong hiye ang ma seri phi. Baksa baksa borok ba bini kokno bujiya wng tongbai khna. Joto borok do bini kok bujiliya na. Hai phano ta wanadi, ang tong bwlwi norokni bagwi. Norokno ang kaham khe bujiri sai khna rwano. Bo sao Jamatia chwla rok boni Bru bwrwi no nai maya pho. Phiya ba, but, lupchani bagwi omtwng ta bini kok tikhe. Jamatia rok boni Bru bwrwi no khang khe romphrana mang muchungjak tong phai hinta. Iko ta, borok hai borokni bokhorogo no brain jaga miski tight khe sukjak tai. Oi khwnadi asuda. O romphrenai chwla rok noi jon Jamatia mang no do. All Jamatia borok to bongno dagiya bwle. O noi jon chwla rokno to dagiya bwle, phwrwngya bwle, romphre di thangwi bong Bru bosongni bwrwi rokno hwnwi. Ang uansukmani soi soi nwng mai chaya na khino chana. Tamo Jamatia community borok khai tamo. O noi jona romphrenai Jamatia borokno tamo support da khai hwno. Borok bo nwng ang naisalaima hai khe borok bo naisaljago buji khe da. Bihiya lupcha criminal rokno. Nini o thapala twi saka rijak hai mwkhangno phunukgwi nwng social media phaiwi nini o je chatwi bakchudi kok sawi nwng yok mano hin tongta na, but yok manglak. Bihiya lupcha romphrenai mane romphrenai no oro kunu Reang, Jamatia, Debbarma hinwi kwrwi buji khe da, criminal, criminal soi. Nwng tabuk ekta boyosko borok se amtwi sai tong hai. Chwrai rokno tamo swng mane hino. Aro bo ya boro chini Bru kla tongnai rok, Omorpur o tongnai rok ba yak bo swngmaya de. Jamatia bwrwi no ba rape khe maya de rom ye. Ang bono se ma sio. Tamo lwi twtwi kok wngsukha no nini mo. Tamoni le o bihiya lupcha noi jon Jamatia chwla rok nongni Bru bwrwi no romphre hwnwi le nongni Bru chwla rok no nwng dagi ma tongkha hino. Jamatia bwrwi no khe romphre maya da hinwi. Khwnadi, ang to nono sachigano saka. O Jamatia chwla rok no Bru bwrwi no romphre di hinwi Jamatia community borok dagiya hinwi. Phiya ba, but, nwng le direct se dagi tongo Omorpur ni Bru chwla rok no Jamatia bwrwi rok no yabul simiya da hinwi. Jodi norokni Bru bosongni chwla rok nini o omtwi kokno khwnao Jamatia bwrwi rokno thangwi romphre wani tongkha hinkhe oboni upai tamo wngnai? Oboni pore hinkhe nwngno jail ma thangna. Tangwi hindi nwng le jaga criminal rokno se nwng promote khai tongo. Nwng uansugwi naikha. O bosong bai tei kaisa bosong nini o kokno khwnawi danga phano nangmano hinwi. Musuk bwchwlwi kok sano swkang 100 bar uansugwi sari bujikha da. Chama tho botono sogwi hochama hai hochajakma khamgo. Se rape khenai jati se chwng keha rombai mo se Jamatia rok suk bwrwi rokno rape khenai kwrwi. Chini Bru rok cross wa bini jati no rape khemo de no ha. Ihi, nini mo tamo kok hwno? Ang le nono kunu uansuk male se. Hinkhe tabuk jati bai jati romphre lainai hima kok ta na nini mo khai. Nwng kokno uansuk khe rwsa na nwng je jati sa sala bosri. साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। Jang Mizoram o je chwng thamo de, chwng Mizoram YBA rok haba lanai nrang saka o. Ar khe bo ye nrang phelai ni sle khe, jati bai jati nanglai sle khe, nrang ni bajama rok, jang biskang chile, budima kamcheno nrang ta talai di. Ang bo ye chwng thalai tongnai sing khe, nrang bajama rok taha tikna nangnai.